Los tralaleritos. Betito se va a comer un taco de chapulines chamuscados con caca de perro y prepucio de toro con limón, mecos de gallo y tierra con pozonque infinito en taco de tortilla añejada por 1200 años. Antes de Cristo preparado con maíz, azteca con diarrea de mayas y residuos radioactivos de Tenochtitlan y pedazos de piedras con cagada de chiapanecos del Popocatépetl, aunque lo critiquen y en licra verde mientras a su papá le pegan. Una tabliza a los contrarios en licra verde, por chocarle el carro al jefe de la maña en licra verde y de paso que le debe a la COPE y le van a embargar la casa en licra verde por andar pasándose de lanza. Gigi Papa FF se pasaron.